Mau ketawa takut dosa, tapi nggak bercerita nggak enak hati. Karena kemarin terlalu sibuk memalukan harga diri saya, menghina saya, yang padahal dia tidak tahu cerita yang sebenarnya. Nyoe keuneuk peugah bak awak kah netizen, kan? Na ka kalon awak kah, na ka perhatikan awak kah Ratu Shopping jinoe seungab that, pakon lé? Aci ka kutanyong bak awak kah pakon? Bak kucek, recheck, recheck, recheck. Oh, kuteupeue, rupa jih akun teungoh jisita. Jinoe ka sibuk jak hubungi keunoe, jak hubungi keudeh, jak lakée damai. Lôn kan hana péng kusewa pengacara. Lôn kan hana péng ku jinoe. Memang teungoh susah that. Kok hana péng, sedangkan rumoh rayeuk that. Hana, rumoh nyan kan rumoh ata endorse 5 thon. Kan? 5